Panglima pan peugah bak panglima prang jameun kan? Wah, panglima. Pak panglima nyang tu'ék lam kaca minyeuk angén. Ha. Pane lak tatu'ék lam kaca minyeuk angén jadi. Oh ya, nyoe Haji, Haji, ho. Halo, halo, halo. Waalaikumsalam. Okey, okey. Nyoe kan, untuk nyoe nak pandangan sigoe sapo. Ah, ya. Ah, kan? Meunan, Cik. Pandangan balon DO. Ha, kali lôn rekam jejak, Nyoe nyang laén nyang gohlom peugah haba tôp mic lé. Man ka hék daripada deungoe, hana tasoe deungoe tu Dublin tu. Kontan tôp mic. Fadli, Juang tôp mic. Nyoe mungkin Teungku Ham nyang keuneuk peugah haba. Soe nyang keuneuk peugah haba, hana peugah haba. Dong, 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 dong. Nyang hana peugah haba tôp mic lé, maka sakét ulèe lôn. Abang Katib dah, ka peuet jeuem nyoe. Tapi ban cara nyoe, kita peugah habéh mandum udép mic. Okey, lanjut Teungku Ham. Okey, okey, okey. Ambo. Ha, kan? Nyoe pasti lôn ka lheueh kurekam jejak nyoe, jejak nyang panglima, kan? Dari awai ka memang kesalahan-kesalahan nyang ka lheueh taeu memang membuat dalam hati geutanyoe sakét. Ka. Cuma ka lheueh lôn rekam jejak lôn kembali di saat dalam puasa baroesa, sang nyoe kali nyoe tabri kesempatan sigoe sang keu panglima. Keujeuet man baru tapeugah lagèe nyan. Karena dalam puasa baroesa, panglima gadôh. Sang meunurot lôn sidik, lôn rekam jejak, sang panglima ka geutamong kaluet, sang ka jom dalam puasa baroesa. Meunan cit. Kiban kali nyoe keu. Nyoe lôn neutamong lam ALC nyoe kandang harimau untuk lawan si Muzakir Manaf sebagai penjajah. Meunyoe nyan na peugah, yue mantong. Jadi mantong hana muphom-muphom tapi penjelasan, ya kan? Bahwa uroe nyoe penjajah dan pengkhianatan nyan hanjeuet lé, ha, kiban soe peugah apa? Oh, nyoe lôn Abu Parang kan. Aci neuup Teungku Surya Dharma di yup siat. Hawa dan Nyang toh? Ureueng nyan. Nyang toh ureueng jih? Surya Dharma tulisan jih. Oh, Surya Dharma. Nah, Teungku Surya watèe keunoe. Surya Dharma. Hana ko? Surya Dharma. Nyang na Papi. Papi na. Ni lagèe, nyang na. Kalam-kalam dikrek dua krek inoe tamturi. Nyang na lagèe, Papi kalau pui waktu. Papi, ya. Laén soe. Hana Surya Dharma soe lé, hana turi nyoe, hana. Oke. Jadi, seperti lôn hana masalah nyang pertanyaan gobnyan bunoe. Jadi mantong bak jok sigoe teuk nyan. Bak jok sigoe teuk. Lagèe ureueng ka tateupeue nyan ureueng cit capiet, sipak bola. Kan ka lheueh tajok sipak bola. Capiet, ha? Sipak bola. Kan ka lheueh tajok. Ha, teuntèe preh lom sigoe teuk bak ureueng capiet. Pane jalan. Kok that kongkong sipak bola dia. Ayo ureueng capiet sipak bola. Oke, nyoe, soe nyang keuneuk peugah haba, Padli Juang. Ya, Bang Saki. Ya. Ya, saleuem tamuturi mandum. Ya. Ya, jadi meunoe hanyoe tadiskusi kan. Ilôn pih hana muphom cit masalah-masalah perjuangan, ha. Ya, masalah-masalah kepemimpinan. Teuma pernah peugah uroe nyoe persoalan Aceh. Kan nyan meunan, Bang Saki? Ya. Lôn rasa persoalan Aceh tanyoe ka selesai. Ya. Secara toh lôn peugah, secara jih tanyoe ka hana di, ka damé kan? Ya. Ya, dalam peperangan Aceh konflik ka selesai dengan hasil MoU Helsinki di Finlandia. Ya, ya. Bang. Teuma uroe nyoe, geutanyoe harus punya konsep yang baru. Toh konsep yang baru untuk mensejahterakan rakyat Aceh. Ya. Ya. Nyoe prang bèk lé cerita prang, ka selesai prang nyan. Ya. Ya, nyang prang hana cerita lé, ureueng jinoe rasa dah hana prang lé nyoe. Soe nyang teujeuet muprang nyoe? Ci neueu that soe nyang muprang nyoe. Ramé that mantong ureueng tem prang. Hana lôn deungoe, hana lôn patéh, nyan meunyo peugah muprang di luwa nanggroe nyoe Aceh hana kon mandum nyan. Keu droe han tem, han tem sidroe kah? Droe ntoh han tem, laén. Hana jinoe, Aceh peugah keureuja. Nyoe hana di ramah jinoe. Nyoe kan tanyoe uroe nyoe, uroe persoalan Aceh ka selesai. Persoalan prang hana lé. Jadi meunyoe taneuk peugah Aceh merebut Aceh merdeka, bèk lé tajak muprang. Keupeue jak korbankan rakyat nyan? Maté rakyat bak umpang, tanyoe hana sé. Inoe ci belajar masa DI TI. Lé nyan ka genggam lom. Hasil kan hana uroe nyoe. Itu dalam keadaan damé, sudah perang damé-damé lah sabe, bah. Ya, damé. Hana padum thon Aceh perang. Aceh ni sejarah, sejarah padum thon Aceh perang. Daud, Daud. Teungku Padri, hana peutamong yue, iro, ho tujuan droeneuh peue ji memang kiban meunurot resolusi jih. Uroe nyoe kan nyan, nyoe uroe nyoe tanyoe harus tafokus kesejahteraan rakyat Aceh. Ya, bèk lé tapeugah perang. Peue konsep untuk tabangun Aceh ke depan? Oke. Nyan persoalan jih. Menurut droeneuh kiban? Hai dah nyang persoalan konsep Aceh ke depan, nyan aneuk-aneuk Aceh beucerdas. Nyang na i luwa nanggroe, woe Aceh, bangun Aceh. Peue inoe miseue na ileumèe jih untuk pertanian, ya bangun bidang pertanian. Na ileumèe jih bagian pertambangan, peugöt pertambangan di Aceh. Kan nyan konsep uroe nyoe. Hana, hana jeuet tapeugöt nyan jih harôh lahé lé pemerintahan. Ini meunyoe jeuet lam pemerintahan baru kerja sama dengan pihak swasta atau dengan pihak stakeholder lain jih. Jadi uroe nyoe teungoh tabahas, nyoe pemimpin ukeue lé kiban. Nyoe pemimpin ukeue ya, tak nyang layak nyang membangun. Ah, nyang keunan, nyang keunan lé meutamong. Oke. Nyoe pemimpin-pemimpin, hansip, hansip ileumèe. Karena singét lagèe pilih singét raja. Ha. Jadi oke. Pilihlah pemimpin-pemimpin yang berkualitas, yang segi pemimpin. Dan ya, ya. Meunyoe bangun negara, dia memang kan negara, negara Indonesia Raya. Negara Indonesia Raya. Tetap dia negara Indonesia Raya. Oke. Ha. Lah pemimpin yang berpikir positif, yang mampu membangun Aceh nyoe, punya lobi-lobi di luwa, ya, punya kemampuan, jeuet puwoe di luwa cok, puwoe keunoe Aceh. Nyoe kan peureulèe pemimpin, bèk pemimpin deungon. Itu kan nyan, dan paling thon kan dalam keadaan Aceh lagi, lagi, oh, tapi. Oke, nyang ka saposisi ka oke. Nan tamah lom, semoga lôn bri penjelasan bacut droeneuh, watèe neutamong lam ILC jih tetap na dua boh hal nyang tabahas inoe. Ya. Na dua boh hal. Ka jeuet hana ilèe jeuet lôn bri penjelasan. Jeuet, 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 Mas Oki. Oke, oke, Teungku Padli. Ya. Meunyoe na neudeungoe penjelasan lôn baik bak video 280 boh video, ya, dan kemudian tiep malam bak YouTube ka lhèe thon terakhir. Lhèe thon terakhir nyan tiep malam bak YouTube. Hana lôn pri-pri. Ya kan? Lôn peugah Aceh nyoe, jih hana tapisahkan dua boh hal. Lagèe ibarat mata wang. Dua boh sisi hana tapisahkan. Nyang saboh merdeka, nyang saboh keadaan dalam NKRI. Karena ureueng Aceh nyoe, jeuet tapeugah, merdeka nyan 100 persen peuleusa teungku. 100 persen peuleusa. Meunyoe nyan hana tatamong pembicaraan, nyan pulang péng. Pulang péng ju. Nyan ureueng ikot lam ILC bisa saja dua droe, limong droe, 10 droe, 15 droe. 15 droe. Nyan perbandingan, karena bak lam ILC nyoe tetap lôn peugah cara cok merdeka kiban dan ketika Aceh dalam keadaan NKRI kiban. Nyoe harôh neupaham, Teungku Fadli. Maka meunyoe nak peugah iro Aceh hanjeuet lé peugah-peugah merdeka, nyan akan terjadi bentrok lam ILC. Lagèe bunoe ka geujaweueb Abu Parang. Masalah Aceh uroe nyoe na lam NKRI, teuntèe geutanyoe jeuet tapiléh sosok gubernur nyang lagèe droen peugah. Lagèe droen peugah. Meunyoe neupeugah, "Oh, hana prang di Aceh," nyan ka saban lagèe Muzakir pernah peugah. Ureueng Aceh hana islah, hana lé prang. Karena meunyoe mantong na lam até merdeka, nyan teutap jih akan na prang. Pajan? Watèe ka na peumimpin lagèe wali lom, peubeudôh prang lom. Nah, jadi meunan Teungku Fadli nyang jeuet lôn sampaikan, saboh sisi nyang pandangan droe, nyang pandangan lam ILC cit, bahwa tapiléh gubernur ukeue nyang beutôi-beutôi berkualitas. Tapi nyang bèk neupeuteubiet suara, hanjeuet lé pike-pike merdeka ureueng Aceh. Nyan ka ilap ureueng Aceh tu. Ha, meunan Teungku Fadli. Kon meunan, meunoe Bang Syauki, hai nyoe lakèe meu'ah cit. Jinoe tapeugah merdeka untuk merebut kemerdekaan. Ya. Itu kan konsep ke untuk merebut kemerdekaan kan kita punya konsep. Kon dipeugah merdeka ureueng nyoe duek bak keude kupi nyoe Aceh harus merdeka, harus tabangun kembali Aceh yang berdaulat, ya kan? Nyang salah nyoe lôn rasa. Dia dalam konsep merebut kemerdekaan nyoe, Aceh merdeka. Ha, kiban menurut droeneuh? Kali tarebut Aceh merdeka awai, ka damé. Rebut jameun lom masa Daud Beureu'eh juga Aceh damai, perdamaian, ya kan? Ya. Geutanyoe untuk memerdekakan Aceh, rakyat harus cerdas lé. Kon tajak mita nyoe guna sosok pemimpin nyang lagèe Abu Ali. Nyoe payah uju. Sakét ulèe ureueng deungoe tu. Nyan sakét ulèe ureueng deungoe tu. Rakyat Aceh nyoe hanjeuet sagai-sagai neupeugah na cerdas. Nyan ka mupake. Nyan meunyoe nyan ka na peugah, ka na pakau mupake nyan. Mai kutu, Ka diyue kucegah ilèe. RI. Meunyoe Aceh nyoe mantong dalam bingkai NKRI, hana peue harab Aceh makmu. Teutap tanyoe lam itoken bulut. Meunyoe kira-kira ya untuk perjuangkan, keupeue peugah ya peukabeh perjuangan di tiga mia. Nyang kiban Teungku soe bunoe nan geuh, Teungku Padri nan geuh kiban tingkat insting Teungku Syeki. Nyang meunyoe peusiat teuk kupeutrép, nyoe ka karu. Ka karu lawai si nyoe. Kan? Neu keunoe beuneutoh timang-timang. Okey. Hana goyang ureueng Aceh, tapi hana geutoh karakter ureueng Aceh. Nyang hanjeuet peugah, nyang hanjeuet larang deka-deka. Nyang larang man, nyan meurangkai peue jeuet? Ha, kira-kira meunan. Cuman tabi saboh pandangan-pandangan di era modern kiban. Jadi bèk peugah-peugah hanjeuet peugah lé mereka. Nyan ilap. Okey, nyang laén soe lom? Ha, nyoe Wali Kelut ban ék. Lanjut Wali Kelut langsung bak droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe lôn ureueng ka jameun cit di dalam berdiskusi mengenai Aceh Merdeka nyoe kan. Cuma tertarik lôn malam nyoe na ureueng nyang mantong untuk peukong NKRI di dalam nyoe. Cuma lôn peureulèe peusampoe mantong nyoe siat mantong, lagèe Teungku Fadli bunoe. Lôn tanggapi bacut. Nyoe lôn soe nyang keuneuk beungèh, ya silakan, hana masalah, lôn teurimong. Karena lôn jak, lôn woe lé u nanggroe, lam nanggroe lôn sabe, nyoe pih na padub uroe teuk lôn woe u nanggroe. Jadi, yang terutama sekali meunyoe lôn sebutkan ureueng jih, lagèe Imran Pasé, nyoe meusti beungèh jih keu lôn apabila lôn bahas teuntang nyoe. Tutup mic lé, tutup mic lé, Iqbal, tutup mic. Oke, lanjut, Teungku Wali Kelut. Karena perjuangan Aceh Merdeka barokon, meunyoe dipeugah lé gobnyan jinoe ka seuleusai, ka damai, nyan lôn meusiôn bulée hana kuteurimong. Karena pakon? Berdasarkan lôn gohlom merasakan kemerdekaan. Uroe jih di dalam perjuangan na kheueh tujuan merdeka, hana laén daripada merdeka. Hana otonomi khusus, hana pernah kheun jak kokoh beudé, jak serahkan beudé, ya. Nyang teuh na menyerah hana. Ha, ma jinoe ka timbul dua boh jinoe. Nyang saboh ka teuntée daripada Belanda menyatakan, menyerukan bahwa Aceh dalam keadaan perang. Lheueh nyan tamah lom Megawati saboh teuk. Nyan dua boh nyan gohlom, jangankan meucabut dan gadôh daripada nyang ulée tanyoe gohlom gadôh. Tidak bisa dihapuskan. Ha, ban. Jadi, muwoe keupada piléh jinoe peumimpin nyang terbaik di Aceh. Meunyoe lôn nilai semenjak dari lahé perdamaian sampoe uroe nyoe hana lom na peumimpin di Aceh nyang beutôi ék jeuet mampu untuk mengendalikan Aceh. Ha, lôn peugah laju. Jadi oleh karena nyan, haba nyan hana payah tapeugah lé. Ha, jinoe nyang penting tanyoe berdiskusi inoe meunyoe na cara, pakiban tapeugöt cara untuk tataklukkan ureueng-ureueng nyang mantong meukaitan deungon NKRI nyan. Ha, nyan jinoe nyang peureulée tadiskusikan. Supaya tanyoe makin cerdas ke depan jih. Ha, jadi bék main bak baso, pusing-pusing, puta-puta na bak baso. Ha, ban. Jadi meunyoe meunurot lôn, lagée nyan mantong Teungku Syeki, ha, leubeh kureueng lakée meuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe kana Teungku Mafia, nyoe ureueng sajan lôn, hanjeuet lôn beutheun kan. Gobnyan ureueng nyang sangat ideologis Aceh Merdeka. Cuman kemudian geutanyoe ka lheueh tapeubuet, hanjeuet tapeubuet lé masalah Aceh Merdeka nyan, karena meukaleueng ngon penjajahan baru. Penjajahan baru. Jadi, watèe ka meukaleueng ngon penjajahan baru, geutanyoe hana lé gerakan nyang jeuet tapeubuet, karena hana lé pemerintahan negara di pengasingan ka dibubarkan. Sampai uroe nyoe gohlom na nyang jeuet tapeugah-peugah. Ha, jadi meunyoe ka neutamong pembicaraan nyan Teungku Wali, berarti tanyoe jeuet tapeugah-peugah, peubuet hanjeuet. Makon ka ilham dan tu kan. Apa jeuet tapeugah, hanjeuet tapeubuet, karena gohlom na pemerintahan negara di pengasingan. Ha, jadi meunyoe nyan hana, meunyoe peureulèe tapeugah-peugah, ka peugah-peugah aju. Sedangkan Aceh tetap lam NKRI. Ha, karena pernah na peuti Muzakir Manaf, Malik Mahmud, gohlom na ureueng nyang beurani, nyang beuhe tinteueng. Jadi barangkasoe pemimpin di lam NKRI, rak masa Teungku Wali, Teungku Hasan di Tiro pun, nyan udah Aceh lam NKRI. Cuman na perjuangan, perlawanan kheun, na sistem negara, na panglima perang negara. Ureueng hana sapeue na lé. Tinoe jeuet peugah-peugah. Peubuet hanjeuet. Ureueng luwa pih peugah, ureueng dalam pih peugah, lôn pih peugah, droe pih peugah. Ka ada peugah-peugah, pungo ureueng tu. Jadi nyan Teungku Wali. Jadi maka jih, nyang droe peugah hana salah, bak peugah, peubuet hanjeuet mandum. Watèe tapeubuet, ka lheueh tapeubuet dah peuet goe. Nyang Teungku Wali na peubuet sajan lôn peuet goe. Ka ipeugah lôn ureueng yue igoe, ata bin peugah, ipeugah bin. Ha, karena pakon jeuet lagèe nyan, karena hanjeuet tapeubuet. Kon hana mampu tapeubuet, karena hana pemerintahan negara di pengasingan. Padahai bak Teungku Wali nyoe ka sabe lôn peugah. Geutanyoe pakon hanjeuet tapeubuet lé, nyoe lôn hanjeuet kuteruskan untuk limong goe. Peuet goe jeuet kupeubuet. Tapi watèe tapeubuet peue kheun? Awak nyang diyue lé bin. Pai droe tameuhabéh-habéh droe. Awak ibayeue gob. Nyan meunan Teungku Wali. Jadi meunyoe neupeugah hanjeuet lé tapeugah-peugah teuntang nyang di Aceh nyan, teuntang Aceh Merdeka pun jeuet tapeugah-peugah, tapi hanjeuet tapeubuet. Kon leubeh göt dinoe, peue nyang jeuet tapeubuet, tapeubuet ilèe. Nyang penting penjajah baru bèk lé na keukuasaan, tajok keu ureueng soe mantong nyang jeuet pimpin Aceh, asai bèk lé penjajahan baru. Nyan mungkin treb-treb akan jeuet tapeubuet apabila hana lé penjajahan baru. Jadi meunan Teungku Wali. Jadi meunyoe lôn sampai diskusi ngon droeneuh, enteuk ka hana neutu'oh cita, jadi nyoe ka ianggap gob ka peucah lom lôn ngon ureueng droeneuh kan. Karena le that ureueng nyang ikot-ikot lôn ka seumaken peucah. Karena ka ideungoe haba Teungku Fatulun bahwa droe na saboh warning war, perang yang diserukan oleh Belanda, nyan 1873, hana cabut. Ureueng-ureueng ka hana dhoe, pai cabut. Jadi nyang saboh teuk, na keu perang nyang dipeugöt lé Megawati, hana cabut, peue hana cabut. Ureueng-ureueng ka itamong lam NKRI mandum oleh Malik Mahmud, ureueng nyang peutamong Aceh lam NKRI. Jadi nyang keu hal-hal lagèe nyan geutanyoe, uroe nyoe nyang membuat droe sabe jeuet keu debat di antara geutanyoe. Sementara tapeubuet hanjeuet. Ha, jadi meunan keu Teungku Wali nyang jeuet lôn sampaikan, watèe lôn peugah meunan kon sang-sang kon hana lé Aceh Merdeka. Padahai kiban cara tapeubuet sistem negara di pengasingan hana, wali negara hana, presiden negara hana, panglima perang hana, mandum hana. Nyang jeuet kon, nyang na kon tapeugah-peugah mandum, droe peugah, lôn peugah, Teungku Fatulun peugah, mandum peugah. Ha, jadi peubuet nyang jeuet. Peue hana mampu? Kon hana mampu. Hana nyang beuhe cok sikap lagèe wali peugöt. Ha, nyan meunan Teungku Wali. Ha, beujeuet sambung lom atau nyang laén? Lanjut. Oke, siap. Siap, terima kasih. Ha, oke. Karena pakon lôn ngon Teungku Wali nyoe sajan lôn seulama nyoe dan geusaksikan keudroe kiban lôn peubuet. Tapi, peue ikheun awak luwa nanggroe? Ipike Yusra Habib, Gurèe Rahman, nyan ata gob yue bak ikot-ikot. Nyan ikheun. Nyan bin nyan. Padahai kamoe meuhabéh-habéh, kumpôi péng meuhabéh-habéh, jak keunoe, jak keudeh, keliling, ban seluruh Aceh kamoe keliling. Nyan na Teungku Wali saksi. Ya kan, ngon péng droe, hana itamong péng dari gob, pak mantong, ya, kamoe. Tapi na ureueng peugah nyan. Kenapa kau dipeugah meunan? Peue jeuet talarang dipeugah? Hana jeuet talarang. Karena hana pemerintahan negara di pengasingan. Ketika na negara di pengasingan, diperintahkan oleh presiden negara. Misalnya Teungku Wali, peubuet muprang. Meunan wali muprang, dikheun lé sebagian masyarakat. Hai, nyan lagèe Sidi Meuneumie, yo, jilid keudua. Geujaweueb lé presiden negara, kon. Nyan wali keulut adalah atas perintah negara. Jadi, treb-treb ideungoe. Ha, jadi nyoe keuh nyang lôn sampaikan sabe-sabe, seumoga ureueng droe beumuphom. Karena uroe nyoe, ureueng nyang beuhe peugöt keulompok-keulompok, tapi hai hana beuhe icok sikap lagèe wali peugöt, bahwa beuna deklarasi, beuna presiden negara di pengasingan. Nyan hana beuhe lom. Nyang barangkasoe jeuet, hana lôn beuhe. Cuman meunyoe peugah-peugah, meunurot teumpat, meunyoe di teumpat luwa nanggroe leubeh beuhe lom. Ha, ilôn beuhe jih, tapi meunurot dalam nanggroe. Nyoe ku karat dah, beutôi. Beutôi, beutôi. Ceki. Lôn peugah droe Ceki, weh. Ya. Hana laén nyang beuhe seulaén droeneuh peugah haba lagèe nyoe, neukritik awak, peutinggi GAM. Hana laén Ceki, tok droeneuh. Laén hai jeuet. Laén iok-ok i luwa jih. Iok-ok i luwa, iroe dalam nanggroe neumubuet. Luar biasa. Super elegan Ceki. Ha, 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 ha. Jadi, nyoe keuh nyang peureulèe lôn peugah. Hana nyang beuhe laén kupeugah, meusti di luwa nanggroe nyan beuhe peugah. Ya, beuhe peugah, peugah. Tapi, hana aksi meusti. Hana aksi, pakon peue tapeusalah? Hanjeuet, kareuna hana dicok sikap ateueh peurintah neugara. Meusti jih gurèe Raman meusti. Meunyoe geupeugöt prang di gurèe Raman, trép-trép na saja ureueng halang tu. Oh, nyan ata lagèe sidi minimi keu nyoe. Ha, kareuna nyan kon hana takalon na deklarasi sebagai presiden negara. Hana takalon na prang di lapangan, hana. Cuma bèk geupeugöt hon mantong. Ka keulhèe nan. Ha, jadi nyoe keuh nyang membuat ureueng nyoe peucah beulah. Untuk nyang peungikut gurèe Raman, peue ipeugah Syeki? Ya, ikheun, peue ipeugah Syeki nyang kheun-kheun keu gurèe Raman? Kon nyan ikheun. Ha, ijak lom awak Yusra Habib, peue ipeugah lé awak gurèe Raman? Nyang keu meunan-meunan. Ha, jadi geutanyoe, nyoe keuh lôn peugah fase terburuk sejak na Aceh. Nyoe nyang harôh neupaham. Nyoe fase terburuk. Ha, kareuna peujuangan Aceh Merdeka 1976 nyoe kon meulahé peujuang-peujuang nyang beuhe. Malah melahirkan pengkhianat dan penjajah baru. Nyoe nyang lôn peugah fase terburuk peujuangan 1976, ending jih brok. Meunyoe bak peugöt mulia Wali Teungku Sandi Sidroe. Ha, geupeuduek sistem negara, geupeuduek panglima prang. Bak ujong 2005 dikhianati. Ha, perjuangannya maka melahirkanlah bak ending jih penjajah baru dan pengkhianat. Dan hon-hon, hon-hon. Jadi sama hon-hon meulawan hawa keudroe. Po nyoe peugah hon nyoe kèe nyang leubeh beutôi, hon jih peugah kèe nyang leubeh beutôi. Akhé jih peue nyang peucah aneuk bansa. Maka nyoe dasar kajian lôn. Oh, hana neupatéh, hana meudaleh. Neuh teuk 19 thon, meusiôn bulée peunjajah baru hana rhot. Meunyoe peugah, "Oh, kamoe dari teuntara, apa, kheun gurée Raman. Ya, wat takat. Nyoe kamoe dari gurée." Tapi, sineuk aneuk beudé hana meusu i Aceh. Ha, bék tapeugah lam kota, ngon lam guha ni meusu. Lam guha ni meusu. Nyang bék dideungoe lé ureueng. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah. Lôn kupeugah lagée na, karena lôn cok risiko. Peue tujuan? Seumoga bansa Aceh nyoe bék pungo bak preh-preh deka. Watée jok pangkat lé awak-awak luwa beubira sapo. Oh, beubira sapo. Ha? Tapi aksi sapeue tan geupeujak. Jadi nyoe peureulée lôn peugah, maka meunyoe peureulée peugah Aceh Merdeka, keumbali lé lagée wali peugot. Beuna presiden negara. Bék PM. Masa PM dua droe, lheueh na PM dua droe, meusaboh PM hana aksi sapeue. Meusapeue tan aksi. Nyang na salôb lé muka lam lalueng. Nyan geng na. Ya kan? Ha, jadi nyoe peureulée lôn peutrang. Maka, peugöt keumbali deklarasi lagée wali peugöt. Hana meucéh bak Gunong Halimon. Mita nanggroe Eropa, atau mita nanggroe Malaysia, ha, bahwa peugöt gedung-gedung saboh nyang mantap, sampaikan di sinan bahwa kamoe melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Saya atas nama Presiden Negara Aceh. Ya, meunan. Ini kabinet-kabinet saya. Ini PM negara kami, ini Menhan negara kami, ini Menteri Luar Negeri kami, ini Menteri Dalam Negeri kami. Ha, ini Menteri Keuangan kami, ini, Panglima Perang kami yang segera akan meluncur ke Aceh untuk mempertahankan nanggroe kami. Nyan beureutoh nyaréng lom. Tapi hana nyang beu nyan. Pakon Teungku Syeki hana beu? Ka lheueh lôn jaweueb sabe-sabe. Asoe, soe jeuet jaweueb sigoe. Bék lôn jaweueb sabe-sabe. Na nyang jeuet jaweueb, aci nyang hék that beuhaba. Meunyoe nyan hana tueng jaweueb, ka hék neuh deungoe-deungoe lagée deungoe musik. Lanjut. Pakon? Ya. Bah lôn jaweueb Syeki. Pakon hai dijeuet peubuet, na teupeue Syeki? Ha, jaweueb. Lagée droen peugah, peugah-peugah sagai, buet hana. Oh, hana itamong lom. Nyan sang hana payah peuteun, apa hana itamong nyan, hana ulée. Soe laén lom, cit tanyong. Soe lom nyang jeuet jaweueb? Asoe, soe nyang jeuet jaweueb. Jangan ka sering that lôn peugah. Pakon awak nyoe hai jeuet cok presiden negara dan deklarasi di luar nanggroe. Aci. Jadi, Ya. Ha, bah lôn jaweueb mata droen peugah tanyoe. Jeuet. Mangka. Jadi, ya, keujuangan lagée peujuangan wali na, Syeki. Kon hana. Jinoe contoh, droeneuh lôn dan tanyoe-tanyoe lom laén lom, ka, itanyoe pengemban amanat perjuangan wali. Nyan. Kemudian lagèe Teungku Fadil jih peugah bunoe, inan geuh inan Fadil Juang. Ya, ban geupeugah nyan berarti hana soe muprang lé. Gobnyan canggu yue brok nyan. Kon nyang lôn peugah bèk neujaweueb nyang hana lôn tanyong. Pakon hai jicok deklarasi di luwa nanggroe? Mungkin tanyong. Pakon hai jicok deklarasi di luwa nanggroe sebagai presiden negara, dipeugöt saboh ruangan gedung, disampaikan, "Ini saya presidennya, ini di samping saya PM-nya, ini di samping kiri saya Menhan-nya, ini di tengah-tengah menteri luar negara, belum menteri dalam negara." Nyan lôn tanyong, pakon hana peue nyan? Eh, Syeki, pakon? Karena ka taklok mandum. Uroe nyoe lagèe Syeki peugah, Panglima Pramuka, ka? Panglima Menyerah, Panglima Manok. Bukan, neutôp mic geude, neutôp mic geude, neutôp. Hana jalan pikiran. Sakét ulèe-ulèe tadeungoe. Kukira nyan dup trép kan ék lam Komal ILC, neutôp peue kupeugah ilôn. Nyoe deungoe, deungoe kali. Bèk hana na gob tanyoe na tong. Disebabkan hana beuhe lagèe wali cok. Karena meunyoe tapeugöt sistem negara di pengasingan dan tanyatakan soe A, B, C, D, nyan diburu oleh Indonesia. Apabila tawoe u Indonesia. Nyan dari bandara nyan ka ipertanyakan. Mungkin bisa dideportasi uroe nyan laju atau diyue teken. Apabila na pelanggaran hukum tawoe Indonesia, nyoe bisa saja akan ditindak sinan. Karena apabila, apalagi terjadi perang, apalagi terjadi perang, nyan langsung akan dicok tindakan, dideportasi atau dihukum di dalam NKRI nyan karena pelanggaran pertahanan gob inan. Karena mandum negara na perjanjian pertahanan. Mandum negara na perjanjian pertahanan. Nyang kheun perjanjian bilateral kheun. Maka awaknyoe hai jicok, karena awaknyan mantong meuheuet woe. Mantong meuheuet woe lam nanggroe. Baik Yusril Habib, baik Gurèe Rahman, nyan siat na woe Jakarta. Karena meunyoe geupeugah sistem negara, nyan hanjeuet woe lé lagèe wali. 29 thon wali hanjeuet woe. Karena ka geunyata sikap peugöt perlawanan dengan RI berdasarkan manifesto. Nyan alasan jih. Nyoe nan tuho ka? Meunyoe hana cocok, neupeucocok lé droe. Peue sabab alasan laén? Lanjut. Ha, hana lé ulôn jaweueb. Tengok jaroe. Cocok, cocok, cocok that lagèe droeneuh peugah, Abi Syeki super elegan. Cocok. Ha, nyang keu makanya lôn peugah keucuali watèe nyan gagah lah bacut Gurèe Rahman, kan. Na geupeugah pidato watèe nyan. Meunyoe lôn hana salah, kan. Lé di Malaysia lôn hana lôn lupa. Nyang gagah bacut, tapi hana aksi sapeue. Geuseungab droe laju kan nyan. Hana prang di lapangan, hana sapeue. Ha, teuduek meunan ju-ju. Ka 19 thon. Ha, nyan nyang peureulèe lôn peugah. Peue lôn peusalah Gurèe Rahman? Hanjeuet lôn peusalah. Karena jeuet tapeusalah gob hana beuhe, tapeusalah gob hana beuhe. Hanjeuet. Lôn meunan cit. Lôn hana beuhe lah kucok sikap nyan. Apalagi lôn lam nanggroe. Leubeh hana beuhe lom. Karena peureulèe cit droe kubolak-balik Jakarta Aceh kan? Eh kan? Nyoe meunyoe kupeugah deklarasi, kupeuleumah nyoe presiden negara lôn peugah. Nyan 1 kali 24 jeuem droe ku ka ipeuhabéh. Ai dah malat. Ha? Keukuatan sapeue tan ka tacok sikap nyang kon-kon. Nyan nyang peureulèe neupaham. Dah meuho ureueng droeneuh. Ilôn kiban kok kupeugah lagèe na. Ilôn lagèe na, wai kèe han kujeuet nyan. Ya peugah deklarasi, nyan neupeugah keu presiden. Nyan kon presiden isi kekosongan. Kon kupeugah presiden negara. Rah ureueng droe jeuet peugah, lhèe-lhèe boh sapo. Lhèe-lhèe boh sapo jeuet peugah. Asai bèk nak peugah, nak deklarasi, kami menyatakan sikap. Ya. Saya atas Presiden Negara Aceh. Kami akan melakukan pergerakan perjuangan mengusir Indonesia. Ya, ini PM kami, ini Menhan kami, ini nyan leubah yue, 1 kali 24 jeuem. Iseutôt yue, meunyoe hana isak lam guni ka, barangkapeue jipeugöt. Karena peugöt, hanjeuet tacok sikap nyan keudeh hana sép pertahanan lom. Kecuali ka siap, tajak yue u dalam uteuen, tapeugöt deklarasi, ha, jeuet, hanjeuet, ya sinan yue hana woe lé. Maté, maté, hana maté inan. Pakon hana cok sikap? Ilôn ku hana kupok keureta apui. Sedangkan teuntra mantong hana takalon pat teuntra nyang seusunggoh jih. Keucuali lagée Gurée Raman nyang ka peugah na teuntra gobnyan. Ha, peugah yue peurlawanan yue, meunyoe ka na teuntra. Bék teuntra takeubah-keubah sabe-sabe. Nyan nyang lôn maksud. Nyan meuho ureuëng droeneuh. Syeki. Ya. Meunyoe di Indonesia tukang kritik pejabat-pejabat pemerintah na Rocky Gerung. Meunyoe di Aceh tukang kritik pejabat-pejabat nyoe, kan, na Cik Ki, super elegan, luar biasa Cik Ki. Hana laén Cik Ki keudua. Merdeka, oke. Cik Ki. Merdeka. Nyoe lagée janji lôn poh 12 meunoe beuh. Ha, keuneuk jak beugeria bak koma laén lom. Nyoe tu Kasim. Ha, beuh. Jadi, nyoe khém, nyoe khém mo. Karena ka lheueh tapeubuet luar biasa, tapi teutap han jalan buet nyoe, nyoe alasan lôn peugah sebab na peunjajahan baru di Aceh. Nyan deungoe lagi, rekam laju, bék salah pengertian tu. Kirém bak Gurée Raman, kirém bak Yusra Habib, kirém bak Musa Natiro. Lôn ulang. Tolong rekam. Tolong rekam. Perjuangan 1976 yang dideklarasikan oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro bak 4 Desember di Gunong Halimon, nyan ka tamat bak 2005. Lôn ulang sigoe teuk, kadang-kadang hana meurekam lom. Perjuangan 1976 yang dideklarasikan oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro bak Gunong Halimon 4 Desember 1976, nyoe ka tamat bak 2005. Nyan deungoe. Dan sampai tanggai uroe nyoe, tanggai 27 buleuen 6 dan 2024, gohlom na nyang beuhe cok sikap untuk melanjutkan perjuangan estafet Wali Teungku Hasan di Tiro dalam bentuk peue nyang ka Wali peugöt, yaitu melakukan deklarasi lagée di Gunong Halimon dan membentuk pemerintahan negara di pengasingan, na presiden negara, na wali negara, na panglima tertinggi negara, na menteri keuangan, na menteri pemerintahan, PM, na Menhan, na menteri luwa nanggroe, na menteri dalam nanggroe, dan na panglima prang. Nyan gohlom na sampai uroe nyoe. Bak tanggai 27 uroe nyoe, peu 27 buleuen 6 2024. Nyang na hon, hon. Na hon Yusra Habib, na hon Gurée Raman, na hon Arif, Teungku Musa Natiro, keucuali ASNLF nyan saban lagée ata Wali peugöt. Tapi nyan ibarat kapai saboh sayeuep sagai. Saboh sagai sayeuep. Teuntée hai po. Hana dua boh sayeuep. Meunyoe na sistem negara, berarti na dua boh. Na dua boh sayeuep. Nyang ka tiep-tiep tapeugah perjuangan, berarti beuna panglima prang. Tiep-tiep na panglima prang, beuna anggota teuntara agam, teuntara inong. Tiep-tiep na anggota teuntara agam, na beudé. Tiep-tiep na beudé, na kontak senjata, na prang. Sampai uroe nyoe, tanggai 27 buleuen 6 2020, gohlom na ata nyan. Dan gohlom na pemerintah negara di pengasingan, gohlom na. Berarti gohlom jeuet talanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Soe tapeusalah? Jeuet tapeusalah bansa Aceh, hanjeuet. Jeuet tapeusalah Gurée Raman, hanjeuet. Jeuet tapeusalah Yusra Habib, hanjeuet. Karena awaknyan memang hana beuhe untuk dicok sikap nyan. Pakon hana beuhe? Mungkin saja karena meukaleueng deungon peunjajah baru. Tapi nyan tanyong teuk bak Teungku Gurée Raman, tanyong teuk bak Yusra Habib, tanyong bak Musa Natiro. Tapi meunurot lôn, meunurot lôn, feeling lôn, awaknyan hana beuhe karena meukaleueng ngon peunjajah baru di Aceh. Karena peunjajah baru nikmat that, hana soe peureuet bulée nyang siôn. Awaknyan göt that nikmat, malah ijok jabatan. Jabatan gubernur, wakil gubernur, jabatan wali nanggroe ijok lom di rakyat. Jadi nyoe keuh persoalan nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Di sinoe lôn hana lôn peusalah Gurée Raman. Di sinoe lôn hana lôn peusalah Yusra Habib. Di sinoe lôn hana lôn peusalah Musa Natiro. Tapi nyang jeuet lôn peugah, awaknyan hana beuhe. Hana beuhe. Pakon hana beuhe? Karena meunyoe ka dicok sikap nyan, meunyoe ka dicok sikap peugöt sistem negara, meunyoe ka dicok sikap menyatakan sikap bahwa kamoe ka meulaju, nyoe awaknyoe hanjeuet jiwoe lé u Indonesia. Nyoe keuh nyang meutheun awaknyoe teumakot hanjeuet jiwoe karena keukuatan gohlom seb. Karena awaknyoe mantong galak-galak woe u Indonesia. Lagée mantong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khém lé sigoe sapo, Cik Ki, sigoe sapo. Buka mic khém ju. Khém ju. Mulai lé droe, Cik Ki. Buka mic lé, buka mic lé mandum. Ya. Satu, dua, tiga. Super elegan.